Grazie a tutti i fanatici che hanno fatto questo evento possibile e siamo molto grati. E quindi anche gli aquilonisti e gli appassionati, oltre agli invitati, che rendono questo festival quello che oggi è. Let's unite! Grazie a tutti! Grazie a tutti! It's a courage to stay true upon in a world that's so decided. Just have the courage to take a stand and put a smile on your face. There's a reason for lying high with all my friends. What's the sky? What's the sky? See the light? Where the glows will take their heart to one special light? I am going to cry tonight. I am going to cry tonight. Grazie a tutti.